Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Rohingya koume zodi ARSA re support goródde hoilé, modot goródde hoilé, yíanor mazé ARSAr bálai de no, ARSAr faida de no, Rohingya koumor faida de, ze hotá niki Rohingya koume hoódde. Buijjó né, onoráre añí sabutor sáte, proofor sáte onoráre añí buzábolla buli kucíc goríyum. Onorá buzíto soódde hoilé onorár demak tákile buzí faribá, demak nái de ítare honó baçi baijje hábai dile nobuzíba, hon tará hoi faro. Te ehón osól hotá ziín asé, iín hoibár age onoráre añí diyán request gorír onorár hañsé, ekkán óilde bídiyoré guñça fúniba, dui lombor mazé faile bídiyo hámaka uggúa share maribá, hár uggúa Rohingya koumor hañsé zafán. Yar baade ar hotá cúru goríbar age añí Rohingya koumor bútore dui kisímor maincór babute hotá hoiyúm. Ek kisímor óilde hók soiya, ar kisím óilde Rohingya koumoré borbad goróiya. Rohingya koumoré zetará borbad goróiya asé de asé, age ítarar babute hotá hoi añí onoráre. Ziín niki Rohingya koumoré borbad goróiya asé de asé, ítarar hámica kucíc, mehénnot zibá asé de asé, íba óilde zeggún Rohingya koume cótkara 98 percent Rohingya koume ARSA re support goré, modot goré, yáto dua goré, buijjó né? Yar baade ARSAr mazé góliyoré Rohingya koumolla kucíc goródde asé, ítararé tabáhi goríbolla, ítararé zane maribólla, nuksan goríbolla, ebbe nofaredde íte galali óile goré social mediar mazé aiyóre, ziín niki kessú mastoror namot, kessú hobisor namot, kessú moloir namot, buijjó né, kessú bangalor namot, kessú endilla nizoré nize leader activist hoiyóre endilla namot dhoilla bodhoilla rasta loiyóre háiyini gorédde dahá za. Éçe bútore aziya hotá hoiyúm de, ziín niki galali goré de manúic asé ítarar babute. Tobe iín ól dece bidecor bútottu kessú goddar ókkol, Rohingya koumor hókkor uça ókkol, zetará niki hámica Rohingya koumoré galali goré, dhoilla bodhoilla hóraf hóraf hotá hoó de éçe bútore kessú ahírittu zaiyóre nizoré nize moloir namot, hobisor namor mazé dojjal ókkole ki hoó? Hoóde ARSA re support goróiya, modot goróiya ziín asé, ítara zodi hoóde jonnotot zadde hoódde hoilé Bormar Mokdum uddúa jonnotot zaibo hoiyóre hoóde dahá za. Yar baade dhoilla bodhoilla galali gorédde dahá za. Kessú kessú munafek ókkole hámica hoóat táke, ar din Rohingya koumor bútore kessú bahádur báiyain ókkole íinoré dóri gola cendal loi sabar mari mariyóre tui folanar din ki hoiyós den hoiyóre koumor muúntu maf sai aiyé diyó dahá za. Endilla boóut social mediar mazé onorá deén di sailé ót faiba. Endilla Malaysiat asé, ikká asé, uikká asé, boóut ót faiba. Malaysiar mazé boóut dekí de asé, bolke aziya dinor mazé dó dekí kessú endilla. Buijjó né? Toi endilla ziín niki goddar ókkol asó, tuáñrare añí e hotágan hoitó saidde. Ki hoó faro né, Rohingya koumor bútore ziín niki 40 lak yáto 40 lakottú aró bec Rohingya ókkol asé de asé, ítarar bútore cótkara 98 percent social mediar duara añára zani faijjí manúic ókkole bút de de. Foóila cúruttu morhúm Allah jonnot ata gorok, zibá niki Zafor Arkani hoiyóre Arkan Timesor mazé bút goijjíl de asé. Éntu dóra dóri boóut bar bút goijjé de dahá giyé social mediar mazé manúic ókkole bar bar ARSA re support goróiya, modot goróiya, hemayot goróiya cótkara 95 percentor uore dahá za. Toi Rohingya koumor bútore íin bekkún bekuf, tuáñra hoyekzon ziín niki hóraf hóraf galali goré de asé, buijjó niya, Rohingya koumor zan loo de asé, tuáñra gom de né, tuáñra buzóiya de né, Rohingya koumor bútore age yían hoó sai. Ar tuáñra hon dóronor manúic de, hondilla maincór fuain de, tuáñra hotá hoó de, éntiyo dahá za hondilla hóraf hóraf galali goríyore, tuáñra galali goró, hotá hoó de social mediar mazé. Kessú Saudi Arabot asó dojjal ókkol, buijjó né, Allar fak za mazé nafak ókkol. Allah, yar baade ar kessú Malaysiar mazé yó dahá za de asé, aró oinno oinno decór mazé asé. Buijjó né, tuáñra buzóiya de né Rohingya koumor bútore. Yar baade hotá óilde, añí nize Rohingya koumottú fusár goijjí de kessú awam pablik ókkolor yá zetará ARSA lla dua goré bóle, kessúye modot goré hoódde fúna zar, ar kessú maincé mani endilla tarár egana guccí decór mazé ham goré de endilla fúna giyé. Ítarattú añí especially ze maincé modot goré dua goré hoódde asé, ítarattú fusár gorí saiya. Tuáñra ARSA re modot kiyólla goró de, ARSA re modot goró de yíanolla tuáñra de galali gorér, folana tará endilla dhoilla bodhoilla en hoór. Buijjó né, ítara hoó de galali goré gorók goi. Zetará galali gorédde asé ehón, ítararé añára yar age ziín niki háiyen fathi ókkol asé Rohingya koumor bútore, añí nam nodórir, búra foijja fathi ókkol ziín asé, ítara añárar hók ziyán asé Mog Bormaye hári loi de yíanolla ham goríbo hoiyóre, añárar lak lak thiañ, añárar mehénnotor thiañ ókkol taráre yar age añára dilam de asé, buijjó né? Añárar thiañ íin loiyóre tará ham gorír hoi hoiyóre beçiyain zuraiyé, Bangladecór mazé bilding zuraiyé, fuain biyaiyé, dhoilla boroilla goijjé, añáralla bóliyoré kessú nogoré ítara. Buijjó niya? Te aziya ahéri rastar mazé, ahérittu añára Ruáingga koumor zehón borbadi ói giyé goi sáf, añáráre mani hókottú, decóttu, bekkúnottú bair goijjé. Añára Ruáingga koumolla sóiyir uore ham gorédde manúic dekídde, zibá niki hoóde ARSA hoóri jomat asé íba. Te íbare añára nize zehón zai no farir, ei hísabe homosto mani ki no hoó, añára hoóde modot óile gorídde, hoóde añára modot gorór zoriya, modot gorónor zoriya hoó tarár faida óibo de en no. Añára modot gorónor zoriya añára ek lombor mazé añára nizor hók ziyán hári loiyé asé, yían faiyum. Dui lombor mazé añára Allar torfóttu ziín niki añára modot gorídde asé, iínor sóbab ó faiyum. Buijjó né? Yar baade ítara hoódde ki Ruáingga koume hoóde añára hoóde ehón ARSAre sapot gorídde no. ARSAye ziyán ham gorédde asé Allar hókum Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore, yíanore sapot gorídde añára. Buijjó né? Te hotá óilde ítara de Ruáingga koume de endilla hoóriya. Buijjó né? Ruáingga koume ARSAre modot gorédde hoilé bóle ítara hók faibó, baade decór azadi faibó. Te Ruáingga koume ARSAre sapot gorédde no, ARSAye ziyán niki ham gorédde asé, Allar hókum Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore ham yíanore sapot gorédde en hoór. Buijjó né? Te yar baade Ruáingga koume hoódde añára yar age aró oinno oinno hodún fatire sapot goijjílam de asé. Te ítara añárálla ham goríbo hoiyóre de kessú no goré. Ehónor thaimor mazé ítara añárár maa boinaindóre, fuziyaindóre, mozulum ókkolóre, bekosur ókkolóre, foittó din, foittó din, foittó din Bangladecór refuji kemfor mazé zane marer dóri loi zadde asé. Buijjó né? Te aziya ítarattú hoóde, ítarare sapot goríya ziín niki asé, ítarattú gom no lar, añára hókore hók sapot gorídde yíanolla bóliyore. Buijjó né? Ruáingga koume hoódde. Te tuáñrattú ítara zetará zane maredde asé Ruáingga koumore foittó din, foittó din ítarar ham ziyán asé yían tuáñrattú sapot lage, gom lage de hétolla tuáñra ítarare sapot gorór, mani tuáñra húni ókkol, húni ókkolore sapot goríya duwa. Ziín niki hókor uore ham gorédde asé, ítarare yó sapot no goró tuáñra, yar baade ar zetará niki hókore sapot goríya manúic asé de asé, ítarare yó no goró. Ehón hotá óilde zetará hókore sapot gorédde asé, ítara ziín niki batel ókkol asé de asé, ítarare de bála bura honódin no hoó. Buijjó né? Tuáñrattú kosóm uggwá fua foré, tuáñrare de honó ítara Ruáingga koum zetará ARSAre sapot gorédde asé, ítara de honó tuáñrare galali no goré, kessú no goré. Ze Ruáingga koume nizor hók saá, zetará niki nizor koumor sefti saá, ítara ó thaimor mazé galali goré de tuáñrare, ze thaimor mazé tuáñra bada maccá kutta kumirore gorom fari maillé uá, íbaye ar honikka mani cánti no fa. Endilla tuáñra hodún social mediar mazé video sáñte, audio sáñte galali gorí aiyé de summa ganiya, e thaimor mazé tuáñrare galali goré de, tuáñrare hoóde folana tará kessú no goré, tuáñra galali ká gorí aiyór, en hoiyóre, e thaimor mazé Ruáingga koume tuáñrare attack goré de. Entóile tuáñrare, yáto tuáñrar ziín niki hún haraba goré de dhai ókkol asé, íinoré de honódin Ruáingga koum zetará hókore sapot goré de asé, ítara galali goré de dahá no za, añára no dekí honódin, entóile tuáñra hoiyóre aiyó. Buijjó né? Ó thaimor mazé galali goré de, ze thaimor mazé Bangladecór refuji kemot, Bormat honó zagar mazé tuáñrar ziín criminal party ókkol asé, summa uggwá uggwá bekosur maincóre zodi mari féladde hoilé Ruáingga koumottú bordac no óiye. E thaimor mazé bála bura hoóde summa uggwá folanar ká mari félaiyé hoói, dhoilla borilla galali gorók, ziyán hoibó hoók, e thaimot hoóde. Yáto ó thaimor mazé hoó, ze thaimor mazé tuáñra hodún munafek ókkol social media zoriya summa uggwá video hodún aníyore Mog Bormar hemayotor mazé nizor koumor mani borbadir mazé tuáñra video gorí aiyé diya. Íinoré tuáñra hoói aiyé baade Ruáingga koumottú bordac no óiye de summa uggwá bekosur maincór ká tuáñra galali gorór, bála bura hoór hoór, e thaimot attack goré de tuáñrare. Buijjó né? Óine no? Toi tuáñrattú ká fua foittó, buijjó né? Tottú gom no lar, tuáñrattú gom no lar, folana party zibá asé de asé, tottú íbare gomó fua no forer, bálayo fua no forer. Ruáingga koum ziín niki cótkara 97%, 8% asé, ítarattú ítarar uore biccác lage de hétolla, ítara ítarar ham ziyán asé yíanore sapot goré de, ítarar hamoré. Buijjó né? Ziyán niki Allar hókum Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore gorér, Ruáingga koumor loiyóre ziyán ítara wada goijjé, en hamó gorér, ziín niki munafek ókkol asé de asé, ítarare sáfo gorér, munafek hoilé ítarar dhair bútore, ziín niki ARSAr jomator bútore hodún munafek háin ókkol asé, koum loi goddari goré. Mesalor toror hoitó sailé, Fozul Kobijja tara, Cuaibba tara, dhoilla borilla ziín niki dikkó, ín koum loi háin goijjé de hétolla. Óto munafek ókkolore ítara sáf gorí féler, aziya zodi ítara hóraf óito bóli, Fozul Kobijja tara dhoilla ettor boro háf ókkol, íinoré maincé duwa háf mariyóre lesot foran rakí no fare hoóde, endilla ítara zodi hóraf óito bóli, ítarar bútore zodi Allar hókum Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torika no táide bóli, ítara aziya uitarare zane eri no dito. Fozul Kobijja tara ziín niki hórafi goijjé de asé, ítarare kessú hundor mangula beraiyóre bari tari mariyóre duror mazé duñrai diyé de, aziya zodi ítara already hoói fare duñrai dibar somot. Ítara mani ARSAr hár ekkán adda, hár ekkán mamala bekkún hoói fare. Yar baade yó aziya ítarattú hók asé de hétolla ítara uitarare zan de no lo. Buijjó niya? Te étalla hoitó somodde tuáñra hókore nahók banaiyóre, baade ki nohó nahókore hók banaiba. Yar baade ar kissú ziín niki mozlum bekosúr aziya, buijjó né, ítarare hámica tuáñra etek goríba, buijjó né. Ar kissú bái, indara aññí cúruttu ekkán hotá hoiya, ARSAre modot gorónor zoriya, saport gorónor zoriya ARSAr faida no, Ruáingar faida, ziyán niki aññí hoidé asé, already onoráre aññí buzái diyí. Ruáinga koume hoódde ki, ARSAre modot gorónor zoriya ARSA, Ruáinga koume hók faibó, suab faibó. ARSAr faida no, en hoódde kiyólla? ARSAr mazé ziín niki ham gorédde asé, Allaye zará háyat lamba gorí diya asé, tarár háyat aró lamba gorí douk Allaye. Te boóut bái en ókkol asé de onorá hoi faro, ze tará niki nizor wotónolla bóli, nizor koumor hókolla bóli, nizor Islamoré zinda rakíbolla bóli óre Allar rastar mazé cóhid ói giyói de bicí bái en ókkol asé. Buijjó né? Aziya tuáñra hár uggúa Ruáinga koumoré hoiddé, tuáñrar maa bafe tuáñraré duniyar mazé foida goijjé. Foida gorí baade tuáñrar maa bafe tuáñraré hók diyé né, Arkanor hók di faijjé né? Yían hoó. Ar kessú bái ende hoibá de añárar maa bafe Arkanor mazé hók no de, oinno decór mazé añára citizen faiyí no ni? Citizen faiyí de no, yían hórati card faiyí de, hórat faiyí de, tui yían toré hórat diyé de, yían tor dec no, yían tor hók no. Buijjó né? Te hoitó saidde hár uggúa Ruáinga koumoré hoitó saidde, añára hár uggúa Ruáingar maa baf ókkole añáráre duniyar mazé foida goijjé, foida gorí baade kucálo zindigi. Buijjó né? Kessú doijjat moror, kessú Bangladecót moror, kessú Mogór átot moror, kessú militerir átot moror, honó bisar nái. Nái kiya? Aziya tuáñttu dec nái de, hók nái de, tolla bóli óre. Aziya tuáñr maa bafe tuáñre duniyar mazé foida goijjé, tuáñre hábai luwai foraiyóre dhoóñr gorí faijjé, lekin tuáñr hók di no fare. Tuáñr hók faibolla bóli óre, tuáñr maa bafottú jan diya foittó, tuáñr maa bafor zagar mazé aziya ziín niki ARSA namor jomat asé, íbar mazé ziín niki fighter ókkol asé de asé, ítara dedde jan tuáñrlla bóli óre, tuáñr koumolla bóli óre. Buijjó né? Aziya tuáñr maa bafottú aró boro muhsin ókkol ítara, ehsan mon ókkol. Buijjó né? Aziya bálair uçá uçí giyói de, ze tará bálai gorédde asé, ítararé galali goríba, ítarar matá fori muti diba, bála bura, dhoilla bodoilla bekkún tuáñra hoiba. Te hás gorí ziín hotá hoidde asé bái, iín onoráre iín aññí social mediattú dekíyore hoidde, tahkikat gorí hoidde, ziín niki galali gorédde asé, sumaggane, Saudiyattú, Malaysiattú, hontú hontú, endilla already onorá dekkó né, dekíba. Buijjó né? Yar baade ham, aññí zeggún hotá hoiyí de asé, iín bekkún tahkikat gorí hoiyí de aññí, onorá yó tahkikat gorí sai faribá. Ar bec hobolla no sére lamba ói giyé goi, faille video aré share goríba, hár uggúa Ruáinga koumor hanot zafan. Buijjó né? Ze tará Ruáinga koumor hókolla ham gorér, Allaye taráre kamiyab gorouk. Ze tará niki goddari gorédde asé, taráre Allaye hedayet douk. Insán hísabe, musolman hísabe, koum hísabe, zat hísabe, yían de hoiyúm de eri. Buijjó né? Hoóñtte borbadilla dua gorír tuáñrar. Assalamu alaikum.